El ladrón tomó una pastilla de invisibilidad, se puso una máscara de Iron Man y entró al banco. Después de tomar todo el dinero y los activos del banco, salió y reveló su máscara de Iron Man. Bye bye. El guardia de seguridad se alarmó al descubrir el incidente y llamó inmediatamente a la policía. La policía persiguió rápidamente al ladrón. ¿Qué pasará después? ¿Fue atrapado el ladrón? Vamos a esperar y ver. Okay. Thank you. Ooh. Ooh. Okay, goodbye. Nope. Oh, hell no! Nope. A few moments later.